Update. Afternoon. Side cover version 2 og body cover right side. Ato sugdan taon. Tangtang day, to sunod tangtang. Sige. Update. Tangtang na tong una ang headlight. So kani lisan sila tong side cover. Sige. Update. Tangtang na to ang headlight sa cover. Tara. Ya, lisan na to ara. Bago. Sige, update na balik. Mau ni bago. Tawaran na to garnish niya. Tawaran na to diri balik. Sige. Update. Natawad na to ang sticker de kay Blue pero tangtangon na ni sir. Dahil para ma-balance bitas. Okay, tawad na to. Sunod na to ang body cover. Sige. Update. Tawad na to ang side cover. Sunod kay body cover. Tangtangon. Ito sa tatawang U-box. Sige. Update. Tangtan na tong bangko. Grab bar. Covered sa may ilawom. Tangtangon na to. Darang bangko. Morning body cover. Sige. Update. Tangtang na tong body cover. So kani ato nilisan. Kani naigaras. Okay. Nang bago. Gawas na bago, sir. Okay. Sige. Ato'y taod. Taod na itong bago. Tara. Taod na ito sa unit. Sige. Update. Taod na itong side cover. Tara. Kanan bolts. Taod na na. Walang lapis, walang kulang. Okay. Naroon. Okay, dog. Okay na, sir. Sige. So, mara to. Side cover o body cover. Alright. Peace out.